tus ronquidos son suaves y crees que no pasa nada, podrías estar subestimando un peligro mayor. A ver, no cuesta absolutamente nada realizar una poligrafía, que es un estudio del sueño. Aunque los ronquidos sean suaves, pueden ir acompañados de apneas, que son ausencias de respiración. Y estas microapneas o respiraciones superficiales desgastan el cuerpo lentamente. El daño cardiovascular y la fatiga diurna se pueden acumular año tras año, recortando tus posibilidades de una vejez plena. No subestimes esos ronquidos inofensivos. Más vale una revisión a tiempo. ¿Crees que roncar bajo no es grave? Comenta, comparte este reel y síguenos. Tu salud no distingue de volumen, sino de consecuencias.